Jaji engka mena makkeda magi ro Puang Allah Ta'ala napamateki, makkeda ka biasa. Iyaro ko napamateki Puang Allah Ta'ala, bicarakku mi, Pak. Iyaro ko napamateki Puang, melo ikapa Puangnge paggerriki. Tapamo ko makkeda ka ipaggerri. Ha? Magi Puangnge napakengka amatengengnge. Mohon maaf, iya ko to de'pa namadeceng bokonna pa nalisu, de' nawedding de' naipaggerri itu. Kenre monre paggerri, de'pa namate pa ipaggerri memeng ni. Tapi aja mu tapopoi ya. Aja tapopoi. Idi mu padangi. Ajulo ji ni. Iya mutu saba'na. Iya mutu saba'na, Pak. Namu maga malasana tauwe ko bolata. Iye ko de'pa napole iyaro pasengnge, Pak, to de'pa namelo manguju to makke itu. Aganna irita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. الذي تتم بنعمته الصالحات. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إنك أنت الرسول أدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله ما به الغمة. سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin, sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku yang insya Allah mamagi-magi tudang-tudatta ilalenna iye wennie, mancaji tudang-tudangeng iye weddingnge panunnu'i barakka'na nennia mase simatana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, silappa adang kaminang sitinaja yaddampe-rampeang ilalenna iye wenni madecengnge. Saba' nassabari nato pada engka situdang-tudangeng ilalenna tudang-tudang alebbirengnge. Irampe-rampei werekkada madecennai agamani Puang Allah Ta'ala. Iya engkae mancaji suka madecengi ri idi maneng. Mammagi-magi aga iya engkae ipapole ilalenna iye wennie, paling tidak engka dua agaga maladde simata melo ipusa'na-sa'na. Yang pertama, semoga dengan hadir dan duduknya kita bermajelis di tempat ini menjadi wasilah doa terbaik untuk almarhumah. Mammagi-magi ilalenna akkatotongekki buru'na na iwereng akkatotongeng lebbi decenna daripada akkatotongeng linona. Yang kedua, Degaga patudang ilalenna iye wennie sangadinna ipalisui pemeng ri watakkaleta siddie pakkutana battoa. Narekko idi iye essoe, idi iye wennie tudang-tudangengngi almarhumah, maka jello'nai agamana Puangnge, mesti baja nasangadi idi tosi tu itudang-tudangi. Kalau malam ini kita bermujalasah dalam suasana seperti ini, maka besok atau lusa idi tosi tu pada melo yassipulung-pulungi. Kira-kira Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, engka nagaro agaga pada pura ipassadia? Engka nagaro agaga pada pura ibokong? Engka nagaro agaga pada pura ipattikekengi aleta? Karena saya yakin dan percaya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, almarhumah yang beberapa malam yang lalu lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, maka tabe taparajang addampeng. Sebelum saya melanjutkan tausiah ini dengan izin Allah, tapalabaka jolo makkutana cinampe. Yero almarhumah tomatoatta mateni ro di? Mateni? Itu padakki. Mohon maaf Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kalau ada orang yang mengatakan almarhumah orang tua kita saat ini mati, mohon maaf. Tapakanjaki jolo toddo'na pemeng teppe'ta. Nasaba yetu narekko engka tau, Bapak dan Ibu, narapi isuke ajjalenna, de'na metta tauwe ipamate. Degaga tau tammetta mate, Pak. Jaji aja mo tami tau mate, Pak. De tammetta mate tu. Yako meloki missengi maga ettana tauwe mate, ulama mengatakan ettana tauwe mate, Pak, narekko engka tau igettengngi nyawana narekko purai subuh, narilemme ko purai roro, pallawangennami subue naloroe nonroi mate. Lepas dari itu, raddallahu ruha, maka Allah akan kembali mengembalikan ruhnya. Jadi aja takkeda iyaro almarhumah makkuke de mitaki, mitaki tu. Makkeda engka mogi ro appoku, engka mogi ro bali bolaku, engka mogi ro sijikku. Maka demi Allah, mereka menyaksikan kebaikan-kebaikan kita, Pak. Maka aku yakin, degaga pappideceng najama tassiddi rupa tau, jika diniatkan kepada orang yang meninggal, sangadinna mancaji biritta madeceng ri to pura ilemme. Itulah keyakinan kita, Pak. Bahwa orang yang telah dimakamkan, Allah kembalikan ruhnya. Nasaba magai, sitongeng-tongenna, de natammetta tauwe ipamate, Pak. Jadi, Bu, Bu, yeko meloni mate ko subi jokkani, magai detto natammetta tau mate. Acinampami. Nakia magi, Bapak dan Ibu? Kenapa orang masih khawatir terhadap kematiannya? Magi tau ye, Pak, nabata-bata mopi narekko amatiang melo ibicarangi? Maka jawaban sementaranya, orang takut saat ini untuk kembali karena mereka belum merasa cukup terhadap bekal yang akan mereka bawa. Nasaba depa baja genna meloe itiwi. Betul? Betul? Iya ko depa nagenna anu meloe tatiwi, aja lalo tonro baddang. Apa uppanna-uppanna, Bapak dan Ibu, irissengngi makkeda iyaro meloe yawujui de'na nametta, tapanrasa-rasai aleta narekko de'na tapakanjaki bokotta. Maka mohon maaf, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa naddampe-rampeang. Yeko meloko mancaji tau kanja, tapahamo ko makkeda ka tau kanja? Tau makessing, tau makanja. Ya, orang baik. Yeko meloki mancaji tau kanja, kata Nabi, "Khiyarukum," orang yang paling baik, na iya to kaminang malebbi'e, na iya to kaminang makessingnge, makanja'e, kata Nabi, ada dua. Yang pertama, atulukum a'mara. Narekko engka tau ilamperi umuru'na. Jadi pada-pada manengngi di. Nasaba tuo mopi lettu makkukue berarti malampe mopi umuru. Kira-kira ko tanaiki ko engka to malampe umuru'na makanja yarega na maja? Halo? Halo? Iya, ko engka to malampe umuru'na, makanja ga yarega na maja? Belum tentu. Magi na belum tentu? Masih ada syarat kedua, Pak. Apa syarat kedua? Kata Nabi, "Wa ahsanukum a'mala." Aga bettuanna wa ahsanukum a'mala? Narekko melokko mancaji tau kanja, alai syarat tanaiwi alemu, yeko tattambai umuru'mu, tattamba moga pappidecemmu. Apa de to tu gaga apa kanja'na, Pak, narekko malampe umurutta, namo babanna masigi de to titai. Mohon maaf, de to na pele. De to. Wa ahsanukum a'mala, maka prasyarat menjadi orang baik itu, kata Nabi, yeko malampei umuru'mu, mestinna mutanaiwi alemu, tattamba moga pappidecemmu nennia passengeremmu. Iyatona tu saba'na agamata maladdaki napagguru. De nagaga pada deceng tasseddi rupa tau, Pak. Narekko engka tau pura ilemme, engka tau pura iwalung, engka tau pura ipatabbawa, engka tau pura pada tantra lao kibburu'e, mattau-taungenni engka matena. Tapi orang-orang, Pak, yeko engka tau pura, Pak, yantara engka tau mate, na de napaja irampe pappidecenna tau kanja tongenni. Ada orang seperti itu, Pak. Mettangi matena, tapi samanna de nengka namate, samanna teli engka mopi pappidecenna ko tengngana tau ega. Wedding jaji watakkalena buru siburukeng tanae, tapi pappidecenna de nengka naburu. Iyanatu napaseng tomatoa riolota, yeko meloko itella to deceng tanekko passengereng, nasaba magai tanengengnge passengereng, Pak, situju iya engkena puada Nabitta. Kata Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum," rampe-rampe decenna to mateta. Ri sesena to engke decenna. Tapi ko ita tappa-tappa te, insya Allah mega ladde pappidecetta, Bu. Mega ladde kanja'ta. Aga je bettuanna amin? Jolo, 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 jolo. Aga bettuanna amin? Oh. Oh, tennapodo di. Ya, terima kasih banyak, Bu. Terima kasih. Tapagguru ka. Apa pura matokka waseng massikola ko kamponna Ara'e. Iya ko makkeda Ara'e amin, de nakkerakke bettuang tarimai. Ya, kan. Okko mana palete ya ussengi. Makkeda ko makkeda tauwe amin, tarimai. Wae, jagoki ne Ara'e. Jagoki. Cocok ni, cocok. Alhamdulillah, apa ta cocok ni Ara'e. Mohon maaf. Iya ko makkeda tauwe amin, Bapak dan Ibu, tabe, detto tu nasala ko to makkeda tarimai, de nasala. Tapi demi natuju ladde. De nasala, tapi demi natuju ladde. Aga pale bettuanna amin tabe. Iya ko tapahangi Bapak dan Ibu, marejjiki maddareke ko engka aga-aga tillau. Tappa kita pahangi amin. Iya mitu namake ke to maddareke, Pak, de napahangi tellai amin. Napobammi. Aga bettuanna amin, mohon maaf. Iya ko makkeda tauwe amin, iro makkebettuangi, "Eh, Puang, tapatennangi atikku." Itu arti amin, Bapak dan Ibu. Kenapa doa-doa kita, kita tutup dengan kata amin? Agar harapannya, ya Allah, iya pe narekko depa tawarengnga anu willauwe, tapatennangi jolo atikku, Puang. Nasaba de'na iya manenna anu illauwe tappa napasiduppangekki Puang. Mungkin Allah menuntun kita untuk sabar. Mungkin Allah ingin melihat sejauh mana kau sabar menanti jawaban doamu. Maka doamu kau tutup dengan kata amin. Makki betul, Puang, kapanpun doaku kau ijabah, paling tidak tapatennangi dulu atiku. Makanya kita tutup dengan kata amin. Jadi kongka tau tarima rillau, Pak, na de napaja natuli maddareke, cuku-cukuki pe mabbettuangenna amin. Karena kalau orang mengerti kata amin, Pak, tenang hidupnya. Karena kenapa? Urusan meminta urusan manusia, urusan memberi Allah punya kuasa. Betul? Engka opa. Engka mopa. Biasa tabaca kongka aga-aga talenya, engka tau mateta. Nabaca nang alena anritta pengajie, inna wa inna ilaihi. Oke. Aga bettuangenna inna lillah? Ya, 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 ya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aga bettuangenna inna lillah? Pole makkeda memekka. Iyaro matu napauro. Inna lillah, pole manengngi okko Puangnge, niga padakki. Iyaro inna lillah, mohon maaf, Pak. Iyatu kanja'na Akorangnge. Nasaba biasa siddimi huruf makkibettuang marilaleng itu. Kenapa kalau ada setiap musibah, agama mengatakan gunakan kalimat istirja? Kalimat istirja itu adalah werekkada mapparewe. Ketika kita katakan inna lillah, ke bettuanna, inna lillah, makkibettuangngi, majeppunna idi maneng lillah, appunnannai Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu idi appunnannaki Puang. Iyako alena Puang Allah Ta'ala punna, alena mani bawang ko melo malai. Nasaba alena metto punna. Iyako iya adai ipabati ri esso-essota demi Allah, deno ditto maddareki narekko to malasa, magai adisi-disingengnge alena Puangnge punna. Iyako Puangnge punna, appessangngi ko melo malai. Agapi, iyako to pura masagena naluru to macipi, padde'na wedding masussa akkalengnge. Magai alena Puang Allah Ta'ala punna agagae, iyako takko nalai iyaro agagae, Pak, alena mettomi punna. Jangankan harta duniawi, Pak, ruh, akkatotongetta lagi Puang Allah Ta'ala punna. Maka ketika kau mendapatkan musibah kematian, appalisuko ri Puangnge, eh Puang, iko mettotu punna watakkalena, iyako mettotu punna nangnge nyawana, maka idi Puang punna elo narekko meloki male taro-tarota. Maka pantang orang beriman itu, Pak, berkeluh kesah. Degaga caritana to matappa e, Pak, itu ti maddareki, mohon maaf. Ina tu nakda to riolota, Pak, maddareki jaji na to selesai. Benne na to maddareki, Pak, na tadde mana sarai, Pak, dena mariga to maddareki, tapi de toje gaga. Pada-pada matu tu ko to malasa, Pak. Iya ko engka to malasa na tuli maddareki, tapi tabe engka metto ji tu to maddareki, Pak, napuji-puji memang. Itanai maja butti maddareke, mbok ko malasa ko. Aga napo ede, iro ko maddareke-dareke, ka upuji-puji sedding. Jadi iro dareke na pa hobi. Engka metto to hobi maddareke, Pak. Onro hobinna maddareke, namo engka dalle na maddareke to. Kira-kira tabe, kira-kira. Iyako ipalisi pe mennang ri bicaranna agamata ro, iyako makanja itoddo'na teppe'ta, Pak, aja lalo tatari ilalenna atitta. Jangan simpan ruang dalam hatimu untuk berkeluh kesah. Karena kenapa? De'pa natojaji, Pak, iparakka maneng mituni pappetototta. Iyanaro bawang tapikkiriki, batena tu Puang Allah Ta'ala simata melo decengiki. Maka Allah hadirkan kematian, mohon maaf, lisuka pemeng. Napakengke Puang Allah Ta'ala amatengengnge, salah satu di antara banyak hikmahnya Allah hadirkan kematian. Kenapa? Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Magi na to mate, Pak? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala melo maneng pitakki sesanna gau-gautta. Fayunabbi'ukum. Meloko ipitai gau-gaumu, meloko ipita balasanna sipa-sipa'mu, meloko ipitang appalanna pappidecemmu, melo tokko le pitarro nangi sessana paccallanna gau-gau pasalamu. Fayunabbiukum. Jengka mena makkeda magi ro Puang Allah Ta'ala napamateki, makkeda ka biasa. Iyaro ku napamateki Puang Allah Ta'ala bicarakku nye, Pak. Iyaro ku napamateki Puang melo ikapa Puang paggerriki. Tapamo ku makkeda ka ipaggerri. Ha? Magi Puang napakengki amatengengnge. Mohon maaf, iye ko to de'pa namadeceng bokonna pa nalisu, de' nawedding de' naipaggerri itu. Kenre monre paggerri, de'pa namate pa ipaggerri memeng ni. Tapi aja mu tapopoi ya. Aja tapopoi. Idi mu padangi. Ajulo jini. Iye mutu saba'na. Iye mutu saba'na, Pak. Namu maga malasana tauwe ko bolata. Iye ko de'pa napole iyaro pasengnge, Pak, to de'pa namelo manguju to makke itu. Aganna irita, magampang. Jaji engka metto tu to, Pak, narekko irita wedding mope parumah sakit, tapi iko irita iro toppo namo de' parumah sakit, jaji to nasaba to melo meni ipappanguju to makke itu. Apa biasa engka tau kasi lettu rumah sakit, siladda itoddo, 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 de' je tamittama. Nasaba watakkalewe mettona mattolla. Makana parellu maneng tapahang iro kira-kira iko makke modele'na tauwe wedding mope tiwi, narekko mappakkoni modele'na tauwe melo meni pakanjaki appangujuanna. Aganna irita. Tapi aja tapopoi ya. Aja tapopoi. Rahasia iye. Aja tapau. Ye ko engka to malasata. Paling. Nah, ye ko engka to malasata. Tambah sedikit. Tambah, tambah sedikit. CBC, Bu, CBC. Ye ko engka to malasata, tapasawa-sawa i. Ya. Alarapanna tamata buranita, mbo, mbo e. Ye ko purai tapasawa, nacengang mitaki, nacengang mitaki, na de' nametta puranaki nacengari nabbengngi pakkitanna, paseng itu, makkeda iyetu tu mongoloiye samanna de'na namelo atinna mite pakkita matammu, nasaba to melo ipappanguju. Degaga tau pappamelo i mate mulle mite to melo i nasalai, magai engka memeng ri alena, Pak. Makanya tabe pasekku. Yeko engka to taparruma saki na to malasae melo millau lisue, tapalisui. Magai engka napeneddingi alena, de' mita mate tu mawatangnge. Makanya tabe, Pak, pajokka manekki tu. Yeko melo ko mate ko bolamu, appangujukko ko bolamu. Apa yeko de' mappangujukko bolamu, dijaji ko mupallawangengngi tu matu leppu e. Nangka metto je makkoro, Pak, temmakkeda bawang tematattang ke titella appangujuang wettu tejjokkata. Angujuang ri bolae. Itu kan ada bapak dan ibu baca memang inappa ko jokka yeko mupoji-poji matewe ko bolamu. Uppanna-uppanna mupasawai tamo-tamu nacengari ko nappa nabbe pakkitanna pasang itu bahwa orang yang kau hadapi adalah orang yang senantiasa menginginkan, eh, anakku, patuju nahi. Saya terus terang ingin katakan, Pak, makkeda iko melo i mate to, Pak, jangankan orang seperti kita yang kuat. Iya to melo i jokka, Pak, na de' na nulle betta, Pak, samanna de' na melo mita pakkita mate to melo. Misi nyawa na melo salaiki. Tapi sebaliknya, narekko iyaro to malasata pura ipasawe, nacengariki, na de' napasalaiki pakkita mata, yeko engka maka tabawe lo mabbura. Mancaji pasang itu ye. Maka tacoba taparessai, kalau ada orang yang akan mau meninggal, Pak, demi Allah, Namo maddeppe ko kutu sideppena mewe ada, iya ko iya mettona ro to paling nacengari ko taccinampa nappa napagili pakkitanna. Magai engka ko nita mata, tapi taniana tu sitongeng-tongenna idi pada nita. Itulah sebabnya dalam suratul Waqiah Allah menceritakan itu. Apa kata Allah dalam suratul Waqiah itu, he? Falaula idza balaghatil hulqum. Oppanna-oppanna, yero nyawana rupa tauwe. Balaghatil hulqum. Ipenre'ni galagga'na tauwe, Pak. Agaro? Ipenre'ni galagga'na, sebab itu galaggae, Pak, mallu lesu tu, tapi sisala allo lisungenna nappase'na tauwe, Pak, narekko melo i jokka sibawa tu de'e pada melo jokka. Orang yang akan kembali kepada Allah cenderung napasnya itu berat. Tammetta nagettek kasi. Pura nagettek. Metta nappa lettu. Begitu beratnya. Apa yang terjadi? Wa antum hina idzin tanzurun. Yeko poleni iro wettu amadangenna tassiddi rupa tauwe, Pak. Wa antum hina idzin tanzurun. Ternyata ipanontokki. Manontokki tu. Oh, manontokki, Pak. Jaji namutu pile ko melo mate te manontotto. Aga nanontong te ko melo mate, tania pelenna tauwe, Pak. Iya ko to melo mate, Pak, Allah akan memutar film episode demi episode film-film kehidupan kita. Iputarakan mana no film? Mappammula ko balle ga engke. Setiap episode kehidupan, setiap detik pergantian kehidupan, Allah perlihatkan. Tidak akan ada yang terhapus daripada catatan-catatan para malaikat. Dan itu kita akan rasakan, Pak. Jadi jangan main-main. Iya ko tissengi mateta anu manessa, tapakanjaki bokotta melo tapake mate. Di situ kita akan dipertontonkan, Pak. Mohon maaf. Makanya terkadang ada orang yang ketika sakarat itu tertawa dan tersenyum, maka aku yakin bisa saja Allah memperlihatkan kebaikan-kebaikannya. Tapi terkadang ada orang yang akan kembali justru muram mukanya, masam wajahnya. Kenapa? Mungkin saat itu Allah pertontonkan episode keburukan dalam kehidupannya, Pak. Siapa orang yang tidak punya keburukan? Maka saat ini, Bapak dan Ibu, ketika kau tahu bahwa episode kehidupan itu Allah akan putar sebelum kau meninggal, tatobakan masih. Lesuki, Pak. Tapakanjaki appangujetta. Detto, Pak, bittauki, Pak. Saya tidak menakut-nakuti, tapi benarlah mungkin ini kata Nabi. Makkeda ko meloni tu kama lino, Pak, iya ko macaweni umuru'na linona tauwe, Pak. Apa tanda-tandanya? Salah satu di antara tanda-tandanya, Bapak dan Ibu, samanna malessi iseddi wettue. De'na samanna wenni manna to pura mita kembang api. Makko ke tangla 3. De' tu ni seddi wettue, Pak. Silolota pura massempajang Jumasi. Silolona to pura massempajang subuh, massempajang subuh si. Waktu cepat, Pak. Apa iya upada di, mohon maaf, iya ni gaji rumah kuaro magi na samanna seddi malessi ladde wettue. Mae, makko moje tuda-tudatta hi, tama si wettue. Makko mato kapang ini? Makko mato? Makko mato? Oh, mohon maaf. Tabe, tabe, tabe. Mohon maaf, Pak. Inilah yang disampaikan oleh Nabi. Iyana napau Nabitta ya. Sayati ala ummati zamanun, engka matu, engka wettu natakkappo ri ummakku. Waktu itu begitu cepat. Iyaro wettu malessi ladde. Yataqarubaz zaman. Waktu itu seolah-olah begitu singkat, Pak. Bahkan kata Nabi, mohon maaf, onro lessinna iro wettue tau, onro lessinna wettue ro, hayatuka sana ka'annahu hayatuhu syahru. Umuru'na tau tassitaungnge, Pak, pada lebba'mi tassiuleng. Waktu 1 bulan, kata Nabi, hanya seperti kehidupan 1 minggu. Kehidupan 1 minggu hanya seperti kehidupan 1 jam. Kehidupan 1 jam hanya seperti kehidupan orang-orang yang ketika membakar jerami kering. Maga je pada rekko engka darami rakko natappai tunu, mesiga cappu, makkuatu angke'na umuru'ta makkukku. Maka muncul pertanyaan, magi napakkero Puang Allah Ta'ala, Pak, mohon maaf, wettue iwenni pada-pada essoe, masih 24 jam. Tapi kenapa begitu cepat waktu Allah gulirkan? Jawabannya karena apa, Pak? Makurang barakkani umuru'na tauwe. Makurang barakkani, Pak. Magi na makurang barakka, nasaba magai? Alamat pertamanya, Pak, kebanyakan umur orang itu kurang berkah. Sebab pertamanya, yang pertama kata Nabi, yantashirul fitan. Tattale-taleni fitnah. Fitnah itu sudah di mana-mana, Pak. Orang buat salah dianggap biasa. Kenapa? Yantashirul fitan. Makega to sogi, jama-jama belleng najama, yantashirul fitan. Kenapa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah? Bahwa ketika fitnah itu sudah merajalela dan orang pada umumnya diam dan tidak berdoa, mohon maaf. Iyanatu kanja'na, Pak, narekko to mello doang aja naleta bayi lo doang. Kenapa? Semua orang punya potensi untuk diazab oleh Allah. Ketika Allah akan mengazab seseorang, mengazab satu tempat, Allah tidak akan pernah membedakan mana orang beriman, mana orang tidak beriman, mana orang sujud, mana orang yang tidak sujud. Ketika Allah berkehendak, maka tunggu jawabannya. Usaha kita, Bapak dan Ibu, iya ko missenno sitengnga, narekko misseng mattengnga ko ri pappeja'e, maka berdoalah kepada Allah, semoga kita terlindung dari hal-hal yang tidak kita inginkan, Pak. Kenapa to makkuke? Aceh, Sumatera sudah jadi bukti. Di sana banyak orang beriman. Namun di antara orang beriman itu ada juga orang yang tidak beriman, Pak. Maka inaro, Pak, yale sara aleta ketika kau berdoa, sering-seringlah kau berdoa untuk kebaikan orang banyak. Makanya Nabi menjamin, yekko engka caina Puang Allah Ta'ala melo napanonno ri tassiddi kampung, biar bagaimanapun marahnya Allah, tapi Allah tidak akan pernah menurunkan balanya, tidak pernah menurunkan musibahnya. Yekko magai, yekko engka mopa pakkampong nita Puang Allah Ta'ala ilalenna itu kampongnge, ummaru buyuti, to simata engke pa male sara jokka pasilennereng berejama nokko masigi. Iyetu, Pak, berejamae, Pak, pattolak bala. Upakolingi berejamae mancaji pattolak bala. Kenapa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah? Karena sejatinya, Bapak dan Ibu, kita akan kembali pada tempat yang sama. Jadi, lebih tangan mana kita matu? Makanya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sadia-sadiani nah. Bu, sadia-sadiani, sadiaki. Aja lalo na de tasadia. Bu, Bu, pasa aga kaminang macawe okkoe? Pasa Sentral. Bu, mohon maaf. Aja tacoba-coba lo Pasa Sentral, iko degaga bokong mutiwi manrasa-rasa ko. Ajokkangengnge lagi ko Pasa Sentral Pinrang, Pak, narekko degaga dui iti to manrasa-rasa, magero ko koe akhirat di. Agaro. Jaji aja mucoba-coba jokkai akhirat narekko de mupassadia aga-aga. Sebab de nawedding de to manrasa-rasa, de nawedding na de to makkasiasi. Maka senanglah seseorang, Bapak dan Ibu, yekko engka to mate, Pak, pura memang ni naboko-bokonna najokka, maka tenang hidupnya orang itu. Maka pertanyaan saya, Bapak dan Ibu, iya gajero idi tau paleteangnge amatengengnge gajero makanja tajaki atau idi pattajeng? Hah? Pakanjaki, pakanjaki. Salah jawab, hati-hati. Hah? Amatengengnge gattajaki atau idi, atau amatengengnge pattajeng? Iya, iya. Pakanjaki, pakanjaki, sappo. Amatengengnge gattajaki, apa manessa je, atau idi pattajengngi? Ya, ya. Hati-hati, Pak, hati-hati. Salah jawab, salah onroaki. Ayo, makanya tapi mohon maaf. Narekko sikanja-kanjana, tabe, sikanja-kanjana, iya ko otomatike mestinna Ini tajengngi. Magai, mohon maaf, ini ilustrasi, Pak. Contoh-contoh ya contoh. Baje magampang kita paham, baje mappasadiaki. Contoh, loki jokka Juppandang. Juppandang? Juppandang. Ya. Loki jokka Juppandang, ha? Engka pangoto tewa sijanci tette 8. Jam puka tette 8. Oke. Iya ko to matike, nappai pura massempajang subuh dioni. Pura dio, napakanjaki maneng agaganna. Nappai sitengngana 8, tudang siante'ni ko yolona babanna bolana tajeng pangotoe. Tette 8 nengka pangotoe, cicemi mappippi na makanja enre'na. Lettu Juppandang, titennang atinna, magai pura maneng mettuni napassadia anu melo'e natiwi. Nasaba matikai. Tapi narekko La Capa, La Capa, tette 8 newa sijanci, tette 7 nappa dio. Sitengngana 8 nappa melo mappaluppung. Nadapi tette 8 mappippi talagari pangotoe, nadepa nasadia. Macaini pangotoe, menre matoro matu, menre sa, tette menre nasaba pura ko sijanci. Tapi tabe. Mappammula to tudang lettu onrong lettumu, dena melo tenna pappenedding magai tattala-tala agagammu dena mai madeceng, magai tattala-tala ni sempajammu la kuttu, tattala-tala ni puasamu, tattala-tala sidekka magai, nasaba dena engka mupassadia nappa jokka. Betapa banyak orang nanti seperti itu. Maka sering saya sampaikan, mohon maaf. Ternyata itu pekko to melo imate, Pak, tau taddua mitutu onronna. Engka to ko melo imate, Pak, iro melo enola malappa masiang makanja laleng. Ye bara jalan tol mulus. Tapi engka to matu, Pak, to ko melo imate, mohon maaf, iro melo enola lisu nyawana, maggoro-goro, magatoni, mapettatoni, maroppotoni. Magai, de nengka napaccingi. De nengka nalai saranangnge lo pakanjaki laleng lisunna. Aga bettuangenna, sitongeng-tongenna, passuroanna Puang Allah Ta'ala ri idi maneng mancaji bokong untuk baja-bajaiwi laleng lisutta matu. Pakanjaki memang ni. Maka iyanatu sempajangnge mancaji lalengngi ri idi, tennapodo mancaji abiasangeng madecengngi, Pak. Saya yakin dan percaya almarhumah dengan segala bentuk riak-riak kehidupannya, insya Allah akan menjadi orang-orang baik. Pasti akan menjadi orang-orang. Kenapa? Banyak orang yang datang mendoakan. Banyak orang yang datang peduli, banyak orang yang datang senantiasa memberikan kebaikan untuknya. Apalagi tabe narekko lapong tomatoa, engka mopa anakna na de'na paja massempajang anakna, itu luar biasa. Sering kita dengarkan. Alarapanna narekko engka tomatoa pura ilemma mattengngangi icalla, Pak. Narekko massempajang anakna ko lino, makkeda Puang Allah Ta'ala padai malaikana, sau-sau ko jolo. Lemmuga musedding nyawamu calle lapong tomatoa nengka ro anakna massempajang. Tu kanja'na narekko massempajang anakta. Tapi biasa toji misseng nyawana tomatoa, Pak, nasaba matoani tomatoa, Pak, depa nisseng anakna massempajangngi. Tabe tale sara cedde ye, Pak. Jangan letakkan kebanggaan sebagai orang tua terhadap apa yang kau titipkan dan kau wariskan. Tapi jadikan kebanggaan untuk anak-anakmu, makkeda iya ko mate ko matu, ma ta'buduna min ba'di. Nah, melo mokko gakkasiwani ka narekko pole mate-mateku ro. Melo mokko makkasiwiang nak, melo mokko sompe Puang Allah Ta'ala ko pole mate-mateku. Kenapa? Orang tua ini berharap, iko pole cappu-cappuna ada doa anak-anak mereka yang senantiasa mengalir. Saya sering mengatakan, Pak, makkeda ko mate tauwe de nawedding itoddo, makkeda timonro tuttumi tau mate ko kiburu, tidak mungkin itu, Pak. Itu ko pura lemma te, Pak, lele matotu jokka-jokka, lo tege. Kenro-kenro engka deceng, Pak, jokka sikasi ko tu sama tajeng. Nasaba engka ammana to makkiring pappideceng, Pak, nengka to dinaruntu. Makkutani ko bali kibburu'na, makkeda, "He, magi de nakawita musala-salai kibburu'mu?" Makkeda lapong tau, "Namo de usalai kibburu'ku, engka to anakku tikiringka kirimang mattentu." Itu kan begitu, Pak, digambarkan dalam Kitabur Ruh karya Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ada Kalau orang, Pak, diberikan senantiasa kebaikan oleh anak-anaknya, mereka tak mesti meninggalkan kuburannya, maka saat itu, Pak, kebaikan itu akan mengalir. De' na, Pak, ya lari. Tapi engka tau kasi tau, Pak, iya penalolonga deceng ko Juma'i. Paccica siminggu nappa engka deceng kasi naruntu. Anakna takkalupa, manittunna lebbi-lebbi, Pak, takkalupa maneng. Iya pa naruntu deceng, Pak, iya pa nakkenyawa narekko esso Jumasi. Magai, nasaba engka paddoangenna pakkatobbae naruntu maneng sininna to mate maddioloe. Allahumma ghafir lil muslimina wal mu'minina al ahya'i minhum wal amwat. Oppanna-oppanna nakkeda pakkatobbae wal amwat, marennu nyawana to mate maddioloe, magi engka moka sito mingerang-ngerang. Tapi lemmuga nyawana taccicami siminggu tapakkoro tomatoatta kasi. Jaji tillo doangi tomatoatta, Pak. Tillo doangi tomatoatta. Aja takkeda makkeda magi aja kasi na iya lagi tamadua tomatoakku similo illo doangi. Pangka to to makkoro ye. Biasa mo je millo doang tomatoang. Ai no, menang kaje tomatoakku millo doang, iya je lagi tamadoangi. Kan banyak begitu, Pak. Padahal mohon maaf, Pak, ini pribadi saya, tapi tidak apa-apa kalau kita mengaplikasikan pribadi saya, Pak. Termasuk orang yang dipermudah jalan rezeki hidupnya itu adalah orang yang senantiasa mendoakan orang tuanya. Saya pribadi, Pak, alhamdulillah, tomatoa itu menemupi. Tapi de' nengka, Pak, uwakka paddoangeng ilalenna paddoangeng ri monri sempajakku, doa pertama yang menduduki urutan pertama adalah doa orang tua. Kenapa saya meyakini demikian? Nasaba paddoangenna wija-wijae parita motongi mancaji laleng pabbukka dalle ri idi maneng, Pak, di monrinna. Gampang persoalan rezeki, Pak. Gampang persoalan kehidupan. Tapi pernahkah kita mengatakan, mupatassikka i atinna tomatoae, Pak, samanna mututu i babanna pappedalle'mu? Itu kan menjadi kehidupan, Pak. Jadi, ina tu biasa wakkeda, Pak, mohon maaf, ya, kongka to pura botting. Ya, kongka to pura botting, na de' namelo makanja pakkalinona, duamu muparessa. Mattottongeng purana botting, de' je namelo makanja kehidupanna, Pak, timaka rajing. Iya mo de' muparessa he. Satu, paressa-paressa maga mokko tomatoanna. Iya ko tuo mopi tomatoanna, biasa moga jero nasera-sera iro. Alarapanna narekko de' nasibola tomatoanna, biasa moro nakareba-karebai. Itu jolo tapparessa tu. Nasaba tania apa to, Pak, rejji assappere dalle, Pak, narekko tu siladde makkareso, nengka atinna tomatoae makkeda, "We, kasi anakku, lamutoro nyawana de' engka nacelle-cellengi ka." Tegi monro melo muruntu dalle, Pak. Aja dia aja lalo. Makanya ikongke di masagena, Pak, aja lalo maddekeng tomatoammu je. Jangan kau pernah hitung-hitungan kepada orang tua, bahkan sering saya sampaikan, mohon maaf. Iya ko de' na musibola-bola tomatoammu, pakkatanjangngi dui. Nasaba mage biasa engka tomatoa, namo samanna masiri marellokko anakna narekko pura napabbotting. Masiri millau tu. Padahal pangalli pabbura namoro kasi. Apalagi ko naruntu toni langi manittu macungkerringi. Oh, asalinna. Jadi siddi to tu deceng itu, Pak, narekko engka manittu tala pakalebbiki. Kelebihan luar biasa itu, Pak, kalau ada menantuta tidak membedakan mana mertuanya, mana orang tuanya. Iya mo tu mega, Pak, wal ya'udzubillahi min dzalik. Iya ko tomatoanna napakkiada narekko manittunna. Ko rambo'mu. Kasi tindo'mu nasengngi. Padahal mohon maaf, Pak, kita tidak akan tahu bahwa jeritan hati itulah sebenarnya menjadi pembuka rezeki, bahkan bisa menjadi amarah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pribadi mengatakan, Pak, betapa banyak nikmat-nikmat Allah yang Allah kasih ketika kita berbuat baik sama orang tua. Saya pribadi mengatakan, Pak, salah satu rumusnya itu adalah apa? Pakanjaki bate temmada tomatoa. Sebab magi, Pak, melo amma mopi engka tomatoatta na de'ni gaga. Melo amma mopi sibola-bola tomatoatta na de'ni gaga, maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, belajar daripada kehidupan almarhumah malam ini, bahwa sebenarnya bahagianya orang yang telah dimakamkan ketika dia melihat orang-orang yang hadir itu begitu banyak dan peduli terhadapnya. Itu pakanjaki ro, Pak. Jadi natulak do pandita ta jamoji mangingi millau, Pak. Itu kan banyak doa-doa sebenarnya, Bapak dan Ibu. Ko melo kena pasagina dalle Puang Allah Ta'ala, illaui. Dalam kitab Sahih, dalam kitab Bukhari Muslim itu Nabi mengajarkan doa. Gajala ada papa dong, bagus sekali doanya itu. Di dalam kitab itu disampaikan ada doa yang diajarkan oleh Nabi, memang luar biasa, Pak. Apa yang disampaikan oleh Nabi? Jaji wedding tabaca narekko to pura massempajang, wedding to tu tabaca narekko to sujud. Saya pribadi, Pak, mengamalkan ini ketika saya sujud. Saya baca ini, Pak. Apa doa yang diajarkan oleh Nabi? Makkedai pappagurunna Nabitta, "Allahumma aktsir mali wa waladi, wa barik li fima a'taitani, wa atil hayati fit ta'ah, warhamni waghfirli." Saya ulangi, "Allahumma aktsir mali wa waladi." Eh, Puang, tapamegangengnga agagakku, tapamegangang tokka wija-wijakku. "Wa barik li fima a'taitani." Tapabbarakkai, Puang, sininna tabbereta. Karena saya yakin dan percaya, Pak, ketika kita berdoa seperti itu dengan keyakinan, terkadang Allah memberikan sesuatu yang mungkin kita tidak sangka-sangka. Terakhir yang saya ingin sampaikan, Pak, mohon maaf, ini pribadi saya. Puraka jokka saya ada kegiatan takziah di daerah Pinrang juga. Okkoro pallawangenna Wakka sibawa Labolong. Saya ndak tahu apa nama, lupa saya kampung ko. Yero pura aku maccarama, Pak. Waktu itu kan acaranya pagi. Melo ka lisu lo kampung, melo na lisu, menre na okko towi, samanna engka aga-aga napukangka Puang Allah Ta'ala ri nawa-nawakku. Aga iyaro, manengka pada ka to mangidangngi. To mangidang? Biasa moki mangidang, Bu? Biasa moki. Paya depa nengka, tapi makkeda to iko to melo mangidang tu to kacinna-cinna. Makkedaka, magi aro engka Puangngi, tappa napukangka ku nawa-nawaku, makkeda, aja lalo mulettu bendoro, mulai. Aja mulettu bendoro, iko de muleppa jolo manre cinta. Ini kisah nyata, Pak, nyata ini. Upoji ladde, upoji ladde muli cerita. Nasaba lettu ka mate dulu walpai. Aja mulettu bendoro, narekko de muleppa manre cinta. Lesuka, engka tu pabbalu cendolo, mega ku tu pallawangenna Cappa Kala lettu Pinrang Kota to. Kangka ku tu bola-bola mega. Tapi eganna bola-bola koro, engka ciddi bola-bola, Pak, samanna makkeda Puangnge, okko ku tu leppang. Padahal mega moro. Siapa yang atur? Allah. Iyaro tertarik ka leppang okkoro yang pertama, iyaro pabbaluna makkunrai. Baik, makkunrai pabbaluna sappo. Yang kedua, nappakku mita pabbalu cindolo, menre poppanna siwali okko dandangenna balu-baluna, nasulappe. Wasa te tunangnge dandangenna malangga-langga. Jadi menre iro poppanna siwali. Wah, kawai, leppang aku. Leppang. Sisenna leppaka, nekanamo oto leppang, napakanjaki tudanna. Pakanjaki ni modele'na. Kanjaki modele'na. Nai mana bedda. Ada-ada deh. Ai, ustaz juga manusia. Wah, nai bedda. Jadi nappa ka melo tudang tappa mette ni alena jolo bunga mette. Nah. Tudakki. Ya, tudah tu, nak. Contoh, contoh, contoh. Tudah tu, nak. Iyaro tempo ku tudang, makkutana, nak, "Kak Bu, melo ka manre cindolo natape." Nakkeda, "Uh." Yeko cindolo natape melo manre, nak. Kebetulan dewa tape. Allah. Disappai na degaga. Makkeda ka aga pale engka. Nakkeda iye pale ko melo ka na coba-coba engka makanja pa. Aga iro? Cimba. Cindolo na bandang. Kan iyaro cinta cindolo na tape. Iya ko cimba cindolo, makkeda ka pake kapa bue. De upu biasangi manre cindolo na bandang. Biasa muki manre di? Ya, de na kawanre. Tapi makanja nasa tau gere makanja. Pa makkeda kai aja na jolo, cindolo na bawang. Sebab kebetulan pabbalu na makkunrai. Ya. Tamatoa. Hah? Tamatoa. Rajin na penonton ya. Tamatoa. Iyaro pabbalu na kasi tamatoa, iyaro bedda na nang ko bedda mampu mappije. Rajin, rajin na ko depa na titi na palattu ni. Makkeda kapakko ibu e, iya ko de gaga cindolo ta na tape, cindolo ta na bawang. Jadi singkat cerita, Pak, nasanrukan na cindolo, wanre ni cindolo, na selesai saya makan, makkutana na, ini kisah nyata, Pak. Makkeda ka bu tabe siaga linna cindolo ta, makkeda arua sabbunna nana, makkeda ka oh iya. Jadi iro iya ukotikan ni dui. Wale ni dui. Kebetulan kalau kantongnge, engka sere are lampana dui, tapi de pada-pada mana warnana. Paddupa-dupang. Engkani makkudarra, engkani makkamummu, engkani makkeda mana bawang. Tennapodo iro masoe sikenna-kenna. Apa masiriki ko yolo pabbeli, Pak, ni lampa-lampareng. Gengsi dong. Ugettengi. Messu dicella. Makkeda ka masiri to ka patani pi, Pak. Apa to mangoto? Gengsi dong. Wasu di seratu. Katabe mengkalina cindolota. Doe, nakkatenninna diku tappa mette meni makkeda, dega dibiccu. Wah. Makkeda ka, makkeda dega dibiccu ta. Makkeda ka, oh. Alasan kedua, Pak, muncul. Pantasa kasi nassu lappe balu-baluna. Dipegana la pengelli mappammula ili. Tapi de naddareke, Pak. De naddareke na de kitabe. Iya ko engka to tuli maddareke, issengi makkeda engka mopa tau lebbi perrina na ini na de naddareke. Makanya dari awal tadi saya sampaikan, Pak, de guna-gunana itu ti maddareke, Pak. Dan ini dibuktikan, dia tidak berkeluh kesah. Dengan sopan dia katakan, degaga gadi biccu tana. Dalam hati saya mengatakan, oh, ini pegaga dalam pengelli. Jadi apa yang saya lakukan saat itu akan kapakko ibu, ha? Welli cindolo ta arua sabbunna, tapi itu niku seratu tala manenni. Tala manenni. Jadi nalani kasi diku, purana nala diku makkore, mapperri-perri na menre oto. Tapi iro iya, tempoku menre otoe, depa upajalan otoe. Meloka mitai, aga nagorangi diku. Utiro-tiro ko kaca spiongnge. Tabe wabokoriki, wabokoriki. Contoh, contoh. Contoh, contoh. Lo tiro ni ko kaca spiongnge. Pae. Mana kenapa aku diku? Napakanjaki lokkonna, Pak. Napakanjaki lokkonna. Nappa de napaja tinimmau. Pura sinabau, natar sekkuatina makkedana. Keni, keni, keni. Napakkua nang rendunna atanna Puangnge, yakin dan percaya engka pattolani mati. Anda lihat Bapak dan Ibu, usalaiwi nang iro balu-balu e, depa nadapi lampu merah itu, lampu merahna Pemda Kota, depa nadapi, moni. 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 Assalamualaikum, nak. Iya, waalaikumsalam. Tabe gere na, tite gere jolo wettutta tanggala sekoi. Atona ga to mattappu wettu, Pak. De sisa gagi wettue. Lobbang, padahal yolona siba monri na mallise maneng. Niga to matoro? Allah. Yang kedua yang membuat saya berpikir, eganna gurutta tattale-tale, mana ko kolo morokku monro taleppo. Siapa yang atur? Hebatna batena Puang Allah Ta'ala mengatur. Ternyata masjid yang memanggil saya pada saat itu kamponna pabbalu cinta. Awe, nasi cocok ladde. Siaga linna cindoe? Makkeda mo karena tempona usale balu-balu, apa ku mali cindolo masoli ladde. 100.000. Oh, tapi tidak, Pak. Ternyata disepakatilah malam itu. Selesai ceramah, dapat berkah. Utarima barakkae, Pak, nemu iya tasselettu. Mega ladde. Mega. Hasilnya, Bu. Wih, langsung nggak lisu mannawa-nawa, Pak. De nagale sisso pura ipakario atinna atanna Puangnge nengka pappatolana. Maka saya adalah orang yang percaya, Bapak dan Ibu, yeko meloko napoji-poji pappelalle'e, sappako to parellu, muriangi pappesussana. Dan ya Allah, kata Nabi, "Wallahu fi aunil abdi, ma damal abdu fi auni akhihi." Yero Puangnge, de napaja natolongi atanna sepanjang atae macca matturu ri padanna rupa tau. Tidak pernah Allah akan biarkan seorang hamba miskin ketika dia mampu memberikan kepada orang yang butuh. Demi Allah, iku pakario-rio atinna to mapparellu, Pak. Namo de nawatai paddoanna to makitu, Pak. Lettu atinna sibettu-bettu kelo na Puang to makitu. Ini yang coba kita cek. Berapa banyak tetangga kita yang mampu kita berikan kebaikan? Aja matu mabbali bola bammi te, Pak, degaga passengeretta. Makanja anremu tapi tamakanja anrena tau, itu akan diminta pertanggungjawaban. Mabessa amma ko kamponna to, tapi bolamu de naku mupampengi rasa ikke. Mohon maaf, makanya Bapak dan Ibu, menghadirkan rasa sosial, menghidupkan jiwa-jiwa sosial itu, lihat kampung di sekitar kita dulu, Bapak dan Ibu. Maga moki okko ri sideppe bolata, engka moga passengeretta ko pada tarupa tau, maka demi Allah, baik kita terhadap orang lain, insya Allah kebaikan itu akan kembali pada kita. Degaga deceng ritana ri tau laingnge, Pak, kecuali akan menjadi kebaikan untuk kita. Ko boleh mati suatu saat, tapi insya Allah kebaikan-kebaikan itu tidak akan pernah mati di hati orang-orang yang pernah kita bahagiakan. Maka jadilah orang-orang, Pak, yang mengambil kebaikan itu sebagai jalan untuk mendapatkan ridho dan maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi idi mana, Pak, napassalama manaki Puang Allah Ta'ala. Nawerengi pappideceng ri lalenna katutungetta, nawerengi pappideceng ri lalenna matu pallembaretta, dan insya Allah ketika kita akan kembali kepada Allah, semoga kita termasuk orang-orang yang mendapatkan ridhonya Allah. Kita mendapatkan ampunannya Allah. Sebelum kita kembali kepada Allah, Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Allah hapuskan maksiat-maksiat kita. Allah tutup rapat aib-aib kita. Dan Allah akan membuka jalan-jalan kebaikan kita. Dan insya Allah, semoga kita semua digolongkan oleh Allah menjadi orang-orang yang mendapatkan predikat husnul khatimah di akhir episode kehidupan kita. Inilah mungkin yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita ambil. Segala tutur kata yang benar datang dan petunjuknya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan segala tutur kata yang khilaf dan keliru datangnya dari pribadi hamba. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.